Belaino kamang tajangnai koktuma kasai Afrika haino hai Rompherekha mani patimung. Amo haino koktuma miya hor jorao Khoroksa Bwroi Khorokba Chwla Rompherekha Bwroi bwsarokni sakao satok pitokno karai tabuk Rompherejak Bwroi rok salbaria yang ni koktuma eba patimung rok patiwui tongo. Yang miyani je patimung patikha Bwroi Khoroksano Khorokba Chwla Rompherekha mani o patimung wngkha Baijal Bari Thana bising khopjaknai o patimungni yagulono Baijal Bari Thana ni police rok Romkha Rompherekha hinui Khorokba no o patimung belaino urnanglaijak tei kiri korongjak tabuk amchai. Tini fungo khoborani thani kaisa sopai khobor phaikya je miya horo 8-10 rogo kaisa gotona wngkha hinui. Gotona tamangkha borai rok miliui sikla rok bono Rompherekha hinui ani thani khobor phaikya. Khobor phaima loge ang ani staff tlang bwroini nukhungo thangkha thangoi buma phobai kok sama pore sai manthakha je cherai rok kubui no abtui gotona miyao borok khlaikya hinui. Bwroini umor to 16 bosor wngkana 15-16 bosor wngkana. Khobor mano loge no sabo guardian rok bwroi je saka je 5 jonani bumung saka Baijal Deborma 24 bosor bufani mung Polendro Deborma Hatimarani ni saka Baijal te kaisa tongo Ilens Deborma 22 bosor bufani mung Obiram Deborma abo Hatimarani no tei masa tongo Bapi Deborma 23 bosor bufani mung Rana Kishore Deborma abo Hatimarani no tei masa tongo Khasang Deborma 22 bosor bufani mung Manoj Kumar Deborma Lavanya Chuparani Brojonogar tei masa tongo Tushar Deborma 24 bosor Radha Ramon ni bwsala para hingkai Totasora Hatimarano abo o 5 jona borok eksa joborjosti khaikani khobor phaio abon bagaino borok no jehetu guardian rok sao abtui gotona wngkha hinui bono chwng loge no parani borok ni chubai borno chwng arrest khaikya case bo specific case chini oro case register wngkha Baijal Bari o gotona jehetu Baijal Bari ni PS ni under wngma ba Baijal Bari PS ni under no chwng case khaikya case number hingkai 1 number case 2026 Bwroi khuk tei sao bono joborjosti ke bini nogoni talangoi ayang phajingo talangoi aro to horo singke ba kebo kwrui abtui jaga talangoi joborjosti ke borok khlaio hinui Bwroi sao ta. Borok no aro 4 jona mili tlango hinui sao bini pore te kaisa borok loge join khlaikya hinui sao.